Semuanya, di tangan aku udah ada contoh sediaan yaitu Ambroxol Sirup, isinya 60 mili. Obat ini digunakan untuk memecah dahak atau digunakan pada terapi gangguan pernafasan yang berkaitan dengan mukus yang kental atau berlebih. Untuk komposisinya sendiri, yaitu tiap 5 mili mengandung Ambroxol HCl seberat 15 mg. Obat ini diindikasikan untuk gangguan saluran nafas akut dan kronis khususnya pada ekses bronkitis kronis dan bronkitis asmatik. Untuk informasi mengenai dosis, nanti teman-teman bisa baca pada kemasan obatnya atau nanti ada brosurnya. Dan untuk harganya sendiri, Ambroxol ini di apotik berbeda-beda ya, setiap apotik daerah. Mulai dari 5.000 sampai 10.000. Oke.